Dolo krura tombak ni sigotong tunggu dan di situ buha minco basa-basa ni lehon ni Tuhan nagabe pandaraman diluati artana adong na dihui tung soboy be mambain las rohami tung godang donang parsorioni na mambain arsak ni rohai. Sigoto sai tu hodolao pikiraku andigan hoboy muba sianang kapar sorioni namambain halalas ni rohai namambain halalas ni rohai. Dihita saluhutna peparan niyo puta saladatu parjolo mahu pasahat mau lihat itu hatta napaduahon sadado sahaladatu au pe sahaladatu do aka dong aku pe aka amoku sahaladatu do moloso aduk sahaladatu dang aduk kita sude alani unang be merbahir-bahir unang be merbahir-bahir jala unang be mabain aka perlawanan nasoture au ngahona covid lapatanna jonok tuha matean molo mati oson nari sae danga dong dia lapatan di tarobo iwe jadi postoro hakku jala danga dong disipo para nisal sahalada itu para hutas pana pasogit par pangaratoan sada do hita manang nadi dia pe hita mangalaka ayo puta pena jolo siap bona pasogitna satu si gotong nama baik kita di sigabe mar 10 angkatan 10 nomor kan sebetulnya ikut dohonot tado sada do sahalada tu salnai amanginang anggi abang suwe hita saksada mahita unang beta paliling-liling covid dang minoto be mga digasayon manang adok pe aduan na ginawaran ima vaksini yang adong jadi dok salinai unang beta paliling-liling unang beta tapai pemikiran ni dagitau alai tabai ma pemikiran ni rohatta alana rohatta satuluk beitu Jehovah au selaku padita sebetulnya menolak doa akad tubuh-tubuh monumen tungi muse aka ulau tobartsi alai namar taroboi Yesus pe adong tarobona jadi mulo naeng do hita mangulu saleleng mangulu di tanah nanilen Tuhan Jehovah dakola gajang umur 70 dakola gajang umur 100 alai marpinopari di bagasan jasmani dohot rohani. Jadi salnai
paingok mahita sude. Songo paditau, songon hamba Tuhan. Maka tahonono aek Tuhan muaka, nau haholongi. Sada mahita. Posro hakku, pesan on, tapi kiri bisa dari on. Nang lalak behita, setuju. Jala, sada do, selnai hudok. Sahala datu, au sahala datu. Akadong aku sahala datu, akadong aku. Songoni jo barita siya nau di arian ni Ari Sabton. Horas. Sadarion tanggal 10 bulan Sia 2020. Oma lokasi jalan Tanorara menuju Porlak, mana Pakurani penduduk siapa. Sabula kirion Oma kumni opusidonna siamora. Terus mohon saat tujuan. Oma sipak tulu. Saya udah kalanon Tustaridak. Saya udah birang tu tarutung salib kasih. Jadi oma tano hadapan ni paduluk siapa. So narap baru nih sipak turun non. Setabut jo omong yang delet salib kasih. Sebelah kiri tu saya kasih, opi sebelah kiri on. Ani pudan nartongon. Jadi oma lokasi ini pada siapa? Tanah atau apa nasi dia mon. Oma lokasi i. Kopi ono yang buka serun nih, kopi. Sipangon, sipak tolina kik tu son. Arong mau lebih kurang 50 meter. Jaga RR don nih, RR. Terus mau menghadap tuh Jalan Taridak. Oke, terima kasih. Semangat. Minum pamu, minum. Jadi melihat marita saluhuna, melihat ma di Kabupaten Puta naung mendohoti rapot Jum di Budarion tanggal 1 Oktober
2021. Nunga sudah kita mabain aka pendapat, usul, dohot aka saran, dohot bahkan patuduhon ketulusan ni rohatta. Mata berang nak sekretaris songo dia lungun ni rohana dung di BG keputusan dari pabuani anggita Oppo Gabriel dan Oppo Sauliling. Ala memang imana do nama mubuti sa luhu naon mulai sen awal. Sudah administrasi, teknologi, dot media na tapakke sudah sen ibana do. Mungkin jumope dibayar ibana do. Aku yakin dibayar ibana do. Setiap kali pertemuan konarong do bayaran non mang na $3. Alai darok pula di pabuon tu hita manang na tu umum tersongod dia. Aku nak sangat terharu do di naperet iluni bana mabegi keputusan ni anggi dulita Sauliling. Ala memang sian awal pe rencanaon dah dong rekayasa di son. Jala memang sian hati yang tulus do. Jala darong na diuntungkan di son mang na dirugikan. Sadok haulion naung berdarat di tonga-tonga ni pasaurat tadi huta. Satu pengaratuan ido na neng taris-tarihon merhiti panuratan di Tarobo dohot mambai pertadanyo puta. Jadi najulukan sen awal 2 agenda ni panitia. Ima pato tahot Tarobo dohot mambai pertadani oputa na opat naso tapature dope naso tapasipat dope. Alai seiring berjalannya waktu dohot mengakomodir keputusan ni Anggidoli Oppo Sauliling di tahun 2010 lalu. Agenda pertama ima pato tahot Tarobo obartu keputusan ni rapot nasida dak polestari mota Tarobo dianulir mai. Jadi tinggal masalah naik agenda ni panitia ima nambah pertanda. Ku marupaning satu nama bain konsep ni pertanda, satu konsep ni saring-saring. Ngapiga-piga hali mundur dohot alasan mengakomodir pengiduan ni Anggidoli Oppo Sauliling. Jadi tinggal nama sada konsep kompromi terakhir. Manuraton di horongnya putah juruan ima putah boru tabunan. Ngapi gahani rapot jala memang ngasian pemikiran na paling dalam inama songon final ni konsep ni tubuh. Mododang adong putah boru tabunan hampir dikatakan do tubuh tidak punya arti. Jadi songonima perdalanan ni konsepi satu sadarion jadi di bahasa sadarion ngari pasahat peparan Oppo Sauliling dohok mardipos songon pernyataan sikap ni nasida. Jadi dohoton songon ripunan ni rapot tadi bagasan burginon ima na patibohon Oputta sadadatu boruh Tagalung. Oppo Martubur boruh Tagalung. Raja Boksu boruh Tabunan. Hajuruan boruh Simajutak boruh Silitonga boruh Tabunan. Jala sian hita na opat Oppo nga disepakati tolu Oppo be konsepi. Ima Oppo Marbona, Oppo Attunu, dohot Oppo Mardipos. Dengan prinsip, dengan sikap terus maju. Jala di baga sa boranginon nakpe songoni keputusan Oppo Sauliling posro hatta martanya kita tu jahuba anggit tujulan nyarion nilehon
roha na marulak dope. Sian poparan do putta sauliling asa boy rap do tita mangulahon sakapon, mangulahon ulaunon na patibohon o putta na mabay pertadani o putta. Nang putus asa do pehita di son, saat paling tidak 1 tanggal 30 bulan 12 2021 diperetakan batu pertama. Sudi akka tahap-tahapan haruan nalau ulah honotta semulai sa peletakan batu pertama, 1 pembangunan, 1 pawasuk sarek-saring, 1 ulau bolon, terus 2 anon obartu keputusan ni rapat nari buta, terus do pabota tuhang gidolita opusau dili. Sadi hari na sidaro nauli mai dengan tangan terbuka tajalo mai. Jala-jala otta mai. Jadi tersonima hulala keputusan ripunan ni rapot tadi bagasan bonginon. Mulai mari kita saluhuna jadi pasu-pasu Tuhan mahita jala tangyakta gomos tutuhakta asa marula roha rope anggidolita opusau liling asa boy rapita mangulahun jala mangadupi hula-hulata terutama ma hula-hulata bulan. Atau sonima keputusan ripunan ni rapot tadi baga samborin non mau lihat pinasah mau situ moderator.